Apikpa angangsing amadi nupisingna mayumda hanba ngamjadre haina aigi apikpa mioi la kuntra khaktana khundaba state asida kapliba mikap mirau kholasi nakoi tadabra haina Lok Sabhada MP Alfred Arthuna thamoi sokna wahang hangkre Manipur gi Justice PU haina laukiba mahaki warol adu budget session gi khudong chaba lauduna apunba minute 13 muk oigadaba warol adu Lok Sabhada thamkibani mahaki ahanba parliament piba speech asida mahakna makata na hai Manipurna India pumbagi oina khwaidagi nemba per capita income amasung khwaidagi wangba inflation oide haina phongdoki karamna khwaidagi nemba income leiba aigi state na asuk yamna tax sing ase thiba ngamgadoribano haina panki masigi mathakta chai 35 gi manungda khwaidagi tamthiba ichau amadi conflict ama handak manipuri miyamna mayokna kibani haina supanki magi Mapu ibungo measure bof cutting na India gi damak tawang reason asi lawshinduna kathok lami adubu ngasidi nakoina aigi state bu mai thadok pire haina maral siki mahakna mahaki miyambu asumna karisu leitana khanbigani haibasi khalamgadra haina mahakna wahang hangki Apikpa angangsing amadi nupisingna mayumda hanba ngamjadre haina aigi apikpa mioi la kuntra khaktana khundaba state asida kapliba mikap mirau kholasi nakoi tadabra haina Lok Sabhada MP Alfred Arthuna thamoi sokna wahang hangkre Manipur gi Justice PU haina laukiba mahaki warol adu budget session gi khudong chaba lauduna apunba minute 13 muk oigadaba warol adu Lok Sabhada thamkibani mahaki ahanba parliament piba speech asida mahakna makata na hai Manipurna India pumbagi oina khwaidagi nemba per capita income amasung khwaidagi wangba inflation oide haina phongdoki karamna khwaidagi nemba income leiba aigi state na asuk yamna tax sing ase thiba ngamgadoribano haina panki masigi mathakta chai 35 gi manungda khwaidagi tamthiba ichau amadi conflict ama handak manipuri miyamna mayokna kibani haina supanki magi Mapu ibungo measure bof cutting na India gi damak tawang reason asi lawshinduna kathok lami adubu ngasidi nakoina aigi state bu mai thadok pire haina maral siki mahakna mahaki miyambu asumna karisu leitana khanbigani haibasi khalamgadra haina mahakna wahang hangki